Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг фембӕлд Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытимӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады службӕгӕнджытӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Все прошло хорошо. Мы остались довольны подготовкой наших пожарных. Александровы номыл кафт ӕмӕ зарды академион ансамбль концерт равдыста Цхинвалы. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан фембӕлд Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытимӕ. Микрорайон кӕд 2008 азы хӕсты хӕдфӕстӕ арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр горӕты балансмӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2 азы размӕ. Цадӕггай рабӕрӕг сты, арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдон. Фыццаджыдӕр тӕдзынц агъуыстытӕ. Цӕрджытӕм уыд ӕндӕр фарстытӕ дӕр, уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ кӕй нӕй, уый дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Мӕскуыйаг микрорайон арӕзт ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Уӕды рӕстӕджы Мӕскуыйы мэр Ушковы ӕххуысӕй августы хӕсты фӕстӕ Мӕскуыйаг микрорайон ссис ӕцӕгдӕр стыр лӕвар, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдзӕртты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты стыр хъӕндзинӕдтимӕ, фӕлӕ сӕ уӕддӕр адӕмы ӕрцӕрын кодтой. Проблемӕтӕ кӕрӕдзи фӕдыл зынын райдыдтой мӕйы фӕстӕ. Цӕрджытӕ хъаст кодтой горӕты администрацимӕ. Бантыст проблемӕтӕй бирӕтӕ аиварс кӕнын, фӕлӕ микрорайоны нымӕ бирӕ ис сӕ агъуыстытӕ кӕмӕн тӕдзынц, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Кӕцыдӕр булкъон арӕзтад Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты уӕнгыл ис аст бирӕфатерон бӕстыхайы. Уыдонӕй ӕртӕйӕн сӕ агъуыстытӕ капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты, фондз та дзы ис ӕвзӕр уавӕры. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг сын ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы администрацийы структурӕтӕ кӕй ӕрывналдзысты агъуыст капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Уый аз бирӕ адӕм кӕм цӕры, уым сывӕллӕттӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хъазӕн фӕзуат. Хъеллаугӕнӕнтыл ахъазыны тыххӕй та сӕ бахъӕуы рады лӕууын. Коцты Алан сын ныфс бавӕрдта сывӕллӕттӕн ма ноджыдӕр хъазӕн фӕзуат ӕмӕ бандӕттӕ саразынӕй. Ӕвзӕр уавӕрты сты микрорайоны уынгтӕ дӕр. Къӕвдабонты дзы ацӕуӕнтӕ нал вӕййы. Коцты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, уынгтӕ хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Ацы фарст ис горӕты администрацийы боны фӕткы. Уый хӕдзармӕ куыд хиза? Просто сывӕрӕн хъуамӕ хиза. Мӕн ахуызӕн рӕстӕджы. Ин къӕвдайы. Нӕ себен къозина лӕууы. Мӕскуыйаг микрорайоны ӕцӕгӕй дӕр ис бирӕ проблемӕтӕ. Сӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаг сӕйраджыдӕр хауы горӕты администрацимӕ. Фӕлӕ микрорайоны куыд Цхинвалы уынгты хӕрзарӕзт, афтӕ бирӕ бӕрцӕй баст у цӕрджытӕн сӕхиуыл дӕр. Хӕдзӕртты рӕзты сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ сын сӕ рӕзты дидинтӕ ныссадзын, сӕ алыварс территоритӕ сын хӕрзарӕзт кӕнын ацы хъуыддаг аразын у алы цӕрӕджы бон дӕр ӕмӕ баст у культурӕ ӕмӕ хъомыладимӕ. Ӕмӕ бирӕ уынгты хуыз, кӕцытыл цыма сӕ хицӕуттӕ быцӕу кӕнынц рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй, дӕнцӕг у ацы хъуыддагӕн. Мӕскуыйаг микрорайоны бирӕ уынгты та бырон ӕнӕкалдӕй лӕууы хӕдзӕртты раз. Ӕнӕкарст кӕрдӕг уынгтыл фенӕн нӕй дидинтӕ дӕр. Зыловтӕ, сӕмӕй Мухтаровтӕ кӕнӕм горӕтмӕ. Мухтар, нӕ, Мух. Хӕрзарӕзтады кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц, ныккӕрдынц кӕрдӕг, бафснайынц уынгтӕ, ӕвӕрд дзы ис брондӕттӕ дӕр, фӕлӕ алы бинонты, алы адӕймаджы фӕстӕ дӕр кӕм ӕфснайдзысты. Проблемӕ ис адӕмы менталитеты, иннӕ фарстытӕн та се ппӕтӕн ис аскъуыддзаггӕнӕн. Хорз ма уаид ӕмӕ ӕнӕхъусдард ӕмӕ бырон цы хӕдзӕрттӕ ракалынц, уыдон ныхмӕ дӕр карз мадзӕлттӕ ист куы цӕуид. Козаты Дзерассӕ, Коцты Заринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады службӕгӕнджытӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Сӕ разыдӕр уыдоны профессионализмыл баст у уӕлвӕткон уавӕрты адӕймаджы мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын. Абон бӕрӕггонд цыд Ленингоры зынхуыссынгӕнӕг дӕлхайы кусджыты арӕхстдзинад. Уый фӕдыл у Тедеты Розӕйы репортаж. Республикӕйы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты нывӕзтмӕ гӕсгӕ уагъд цӕуынц зынгсивӕрзтон тактикон ахуыртӕ, зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын, адӕймаджы мӕлӕтӕй аивӕрзын кӕнын. Ленингоры районы зынгхуыссынгӕнджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Ахуыртӕм ацыд Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ зынгхуыссынгӕнджыты къорд хъуамӕ ахуыссын кодтаид зынгсивӕрзт ӕмӕ фервӕзын кодтаид фыдбылызы бахауӕг адӕймаджы. Зынгхуыссынгӕнджыты ӕмархайд ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадимӕ бирӕбӕрцӕй баст вӕййы. вӕййы адӕймаджы мӕлӕтӕй фервӕзын кӕныны хъуыддаг. Вызов поступил на пункт дежурного. Пожарный расчет прибыл к месту пожара вовремя. Пожарные развернулись, выдвинулись с лестницы, поднялись на второй этаж, осуществили тушение пожара в очень короткий срок и осуществили вынос пострадавшего, спуск с лестницы по веревке со второго этажа. Все прошло хорошо, мы остались довольны подготовкой наших пожарных. Есть недочеты, над которыми мы будем работать. Кусджыты бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард ӕмӕ ахуырты фӕстӕ зынгхуыссынгӕнджыты цӕттӕдзинадӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы специалисттӕ аргъ скодтой, цы федтой, уымӕн. Бацамыд ӕрцыдысты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Мы готовились к этому, цӕттӕ кодтат уӕхи машинӕтӕм. Фӕлӕ я обещаю, что у вас будут неожиданные тревоги. Цӕттӕ нӕ уыдыстут афтӕмӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ссӕуджӕн, мӕ министр дӕр ссӕуджӕни. Рочыстӕм командӕмӕ, мы бакӕсдзыстӕм. Мы надеюсь, эвӕддӕр уӕхи абон куыд равдыстат, афтӕ ӕхи равдисдзыстут. Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз ма бабӕрӕг кодта Ленингоры поселочы зынгхуыссынгӕнӕн хайад. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ техникӕ цӕттӕ сты цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм зынгсивӕрзтон тактикон ахуыртӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕ Бытъыкъа цыппары заказ сарӕзта Санкт-Петербурджы горӕтмӕ, цӕмӕй уыдон скъоладзаутӕн ахуыры азы райдианмӕ бахуыйой ног уӕлӕдарӕс. Хуыйджытӕн бавдыстой формӕтӕ, цы модельмӕ гӕсгӕ хуыд цӕудзысты, уыдоны хуызӕг. Уыцы дарӕс ныййарджытӕн сӕ бон балхӕнын уыдзӕн асламдӕр аргъӕй сӕрмагонд дуканийы. Скъоладзауты дарӕсы модельтӕ ма бавдыст ӕрцыдысты ахуырады министрадӕн дӕр. В данный момент школьная форма наиболее актуальная, то есть это к 1 сентябрю. До этого мы разговаривали очень много раз с Министерством образования о том, что мы хотим для наших школ, то есть предлагать нашу продукцию, которая отшивается непосредственно БТК в городе Санкт-Петербург. Цены будут довольно-таки приемлемые, то есть мы работаем над этим, а у нас где-то будет там с 50% скидкой, то есть это тоже очень важно. Вот. В Министерство образования обратилась наша швейная фабрика БТК с просьбой организовать или, скажем так, помочь в реализации продукции на данной фабрике. Речь шла касательно школьной формы. Мы посетили данную организацию, то есть на тот момент у них было представлено порядка 7-8 экземпляров форм, то есть отдельно для мальчиков, отдельно для девочек. Со стороны Минобра было предложено, скажем так, был предложен такой вариант, чтобы непосредственно самой фабрикой был открыт магазин, чтобы все желающие родители, которые бы захотели посмотреть, приобрести, может быть, данную форму, могли на месте ознакомиться и с видами, и с расценками, и с качеством данной формы. Спортивон бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд Дзауы районы. Къуыри дӕргъы ерыстӕ уагъд цыдысты спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Дзауы районы организацигонд ӕрцыд культурӕ ӕмӕ спорты къуыри. Уагъд цыдысты ерыстӕ спорты цалдӕр хуызӕй: волейболӕй, футболӕй ӕмӕ теннисӕй. Район ӕмӕ горӕт Къуайсайы фӕсивӕд активон хайад райстой ерысты. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн призтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты Дзауы районы спорты ветерантӕ дӕр. Къуыри кодтам, уымӕй рӕсугъддӕр хуыздӕр ӕнӕниздӕр адӕймаджы сӕрдар ницы баххуыс кӕндзӕн мӕнӕн. Ӕвшы къуыритӕ, бонтӕ, алы аз дӕр, алы бон дӕр нӕ сӕрды мидӕг хӕуйӕмон дунескӕнӕг балӕвар кӕнӕм. Ӕппӕт лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн дынджыр бузныг, ахӕм сӕрд кӕй кӕнӕм ӕмӕ иннӕтӕн дӕр кӕй ӕвдисӕм, уый тыххӕй. Культурӕ ӕмӕ спорты къуыри фӕуды цытӕн организацигонд ӕрцыд концерт. Хайад дзы райстой къорд амонд, зарӕггӕнӕг Тыбылты Леонид ӕмӕ горӕт Къуайсайы аивадон коллектив. Концерты программӕ уыд алыхуызон ӕмӕ хъӕздыг зал йемыдзаг уыд адӕмӕй. Артисттӕ дзӕвгар рӕстӕг нӕ уагътой сценӕйӕ ацӕуын. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Цхинвалы ӕнтыстджынӕй ацыд Александровы номыл кафт ӕмӕ зарды академион ансамблы концерт. Ансамблыл ивгъуыд аз цы трагеди ӕрцыд, уый фӕстӕ йӕ архайдмӕ уӕлдай тынгдӕр сӕ хъус дарынц нӕ республикӕйы дӕр. Ацы ансамбль уыд фыццӕгты хсӕн, кӕцы ӕрцыд нӕ республикӕмӕ 2008 азы. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Уӕрӕсейы Александровы номыл зард ӕмӕ кафты академион ансамблӕн ис бирӕ хорз традицитӕ. Сӕ иу у концерт ӕфсӕддон зарджыты папурийӕ байгом кӕнын. Ансамблы артисттӕн сӕ фылдӕр сты Уӕрӕсейы сгуыхт артисттӕ. Сӕ хорз традицитӕ сын дарддӕр кӕнынц ӕвзонг артисттӕ дӕр. Уыдон сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕрмӕст вокал ӕмӕ музыкӕйы нӕ, фӕлӕ ма нырыккон хореографийы дӕр. Ансамблы архайы ӕртӕ сӕйраг дӕлкъорды – хор, оркестр ӕмӕ балет. Фӕстаг азты ансамблы фӕзынд сывӕллӕттӕ ӕмӕ эстрадон дӕлкъордтӕ. Сӕ иу эстрадон къорд Александров парк, кӕцыйы вокалисттӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ систы бирӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон хорзӕхты аккаг. Куыд Хуссар Ирыстоны историйы, афтӕ Уӕрӕсейы историйы дӕр ис бирӕ трагикон цаутӕ. 25 декабрь та у ансамблы сконды иу къорды трагикон ӕгъдауӕй фӕмарды бон. Фӕмардуӕвджыты номыл ӕххӕстгонд ӕрцыд зарӕг «Журавли». Зарӕджы зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕм залы бадджытӕ хъуыстой лӕугӕйӕ. Мне кажется, порой, что солдат с кровавой не пришедший поле не все мы наши полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Коллективы бирӕазон традицитӕй ма сӕ иу у, концерт цы бӕстӕты дӕттынц, уый национ кафт ӕмӕ зард сыххӕст кӕнын. Афтӕ уыд ныр дӕр. Ансамблы балеты солисттӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт. Александровы номыл зард ӕмӕ кафты академион ансамбль у нӕ бӕстӕйы уарзондӕр аивадон коллективтӕй сӕ иу. Уымӕн ӕвдисӕн у, сӕ концертыты рӕстӕджы залы сӕрибар бынӕттӕ кӕй нӕ вӕййы, уый дӕр. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, булкъон Сергей Галкин банысан кодта, зӕгъгӕ, 2000 азы Хуссар Ирыстонмӕ йӕ фыццаг ӕрцыдӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. В то время негде было даже жить, потому что гостиницы все были разрушены. Мы видели тот ужас, который оставила за собой война. Мы выступали в единственном здании, где можно было выступать, это было Дом правительства. Вот. И тогда, конечно, зал, так же, как и сегодня, был полный, и люди с восторгом, с восхищением воспринимали выступления наших артистов. После этого мы неоднократно бывали в вашей замечательной республике, но вот сегодня, в этот раз, когда мы приехали, мы увидели, какие огромные перемены произошли с 2008 года. Республика живет, республика возрождается. Мы видим, какие дороги у вас стали, какое строительство идет. Вы живете, и это правильно. Мира, добра вам, процветания, всего самого доброго. Паддзахад Аланийы парламенты сӕрдар Гасситы Петр ансамблы коллективы схорзӕхджын кодта Кады грамотӕйӕ. Коллектив ӕмӕ раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов. Ничто так не радует сердце, как хорошая песня, музыка. Ничто так не греет душу, как хороший танец. Это сегодня у нас было, это все прошло через нас. Добрых вам дорог, творческих успехов, как можно больше концертов. Но а зрители всегда вас ждут и любят. Дорогие сограждане, позвольте от вашего имени, от имени президента республики, от всего народа в целом, выразить свое восхищение этим ребятам за их высокий профессионализм и мужество. Почему я говорю о мужестве? Все мы знаем, какая страшная утрата постигла этот коллектив не так давно, когда часть коллектива летела выполнять свой без преувеличения интернациональный долг в далекую Сирию. До сих пор мы щедро дарили им аплодисменты за их мастерство. Давайте подарим аплодисменты за их мужество. Концерты кӕрон ансамблы артисттӕ мадзалы бадджытӕй иумӕ сыххӕст кодтой зынгонд чи у ӕмӕ адӕмон чи ссис, уыцы зарӕг «Катюша». Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 20 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 16, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.